Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Эдебиятдин кимел тӀвар алай передача гузва чна. Къе заз куьн жува кхьенвай юмордин эсеррихъ галаз танишариз кӀанзава. Дуьнья яман. Шегьердиз фейила, Перидал къунши хуьряй тир таниш дишегьли Айна гьалтна. Заз ван хьайивал, вуна гададиз свасни гъанва, рушни гъуьлуьз ганва, жузун-качузун авурдалай гуьгъуьниз лугьузва Айнади. Свас гьихьтинди я, руш туькӀвей чкадал аватнани? За ваз гьикӀ лугьун, чан вах, свас чаз кӀандайди, разивал ийиз жедайди хьанач, ухьт аладарна хьиз жаваб гузва Периди. Свас югъди, йифди телевизордин кӀане жеда, йикъа пуд-кьудра алай партал дегишарда, дамахарда, туьквендиз физ хкведа. Пек-лек чуьхуьн, тӀуьн гьазурун, кӀвале михьивилер авун ибур зи гададин везифаяр хьанва, чидач, вах, эхир гьикӀ жедатӀа. Хъсан хьанач хьи, я чан вах, рушакай кьванни ви рикӀ дин жени? Жузуна Айнади. Аллагьдиз шукур, зи вах, рушакай зи рикӀ дин жа, шадвал кваз рахана Пери. Адал гьалтай итим къизил я, хъсан мажиб къведай кӀвалахални ала. Хтайла кӀвале тӀуьнни гьазурда, къапарни чуьхуьда. Нез-ксудай кьван рушни яцӀу хьанва, адан кефи езнеди хазвач. Вучда кьван, чан вах, мисалда лугьузвайвал, садбуруз гузвай, садбур кузвай дуьнья яман, гьакъикъатдин гъавурда акьурла, айгьамдивди лагьана Айнади. Салигьни Мегьри чпин гада Алидиз свас жагъурунин къайгъуйра авай. Эхирни абур къунши Керима вичин мукьва-кьили Халидаз руш ава лагьана шегьердиз рекье туна. Мугьманар Халидани адан юлдаш Айнади хушвилелди кьабулна. Рушан патахъай атанвайди чир хьайила, абуруз мадни шад хьана. Ракъура гада иниз, акурай чеб чпиз, бегенмиш хьайитӀа, чи патай са аксивални авач, лагьана Айнади. ИкӀ кӀвалахар туькӀуьнал шад хьанвай Салигьни Мегьри хъфиз кӀвачин хьанвай. Айнади мугьманривай хабар кьуна. Жузун айиб тахьуй, чан вах, куь гадади кӀелнавайди яни, вуч кар-кеспи ийизвайди я? Эхь, я вах, тамарин техникум куьтягьнавайди я, шадвал кваз лагьана Мегьриди, алай вахтунда ам хуьре валарган я. И ван галукьай Халидни Айна чеб чпиз килигиз ва чаз валаргандиз гудай руш авайди туш лагьана, мугьманар кӀваляй акъуд хъувуна. Амма я Халидаз, я Айнадиз мугьманар атай дагълух хуьре валарган мешебегидиз лугьузвайди чизвачир. Ви тариф масада авурай. Вичиз накьвадин кирпичрикай са демек эцигай Велидин шадвилихъ кьил-тум авачир. Са шумуд йикъалай ам къунши хуьруьз фена, кимел алай итимриз вич кӀвалер эцигдай устӀар я лугьуз тарифар авуна. Кьадарсуз вичелай тарифар авур Вели вичихъ кас-мас амачир Магьарам бубадин парудал цал эцигиз тухвана. Сифте юкъуз гьазурвилер акуна, пакадин юкъуз Вели фад хьиз цал эцигиз эгечӀна. Кирпичрикай эцигзавай цал хкаж, Магьарам бубадин гуьгьуьл шад жезвай. Нисиналди Велиди цал эцигна куьтягьна. УстӀарни рази хьана, агъсакъални. КӀвале фу затӀ нез, рахаз хъуьрез ацукьай абуруз са герендилай къецелай са вуч ятӀани ацахьай хьтин ван хьана. Абур къецел экъечӀна килигайтӀа, Велиди эцигай цал ярх хьана чкӀанвай. Вичин тариф ийидай устӀар кар чидайди туш лугьудай мисал авайди тир. Кьве гъиливди кьил кьазва Магьарам бубади. Вучиз и кар зи рикӀел фад атаначир? Гъил ачух, езне. Алини Маржанат сифте сефер яз чпин руш тухванвай кӀвализ мугьмандиз фена. Адетдин жузун-качузун авурдалай гуьгъуьниз езне къецел экъечӀна. Адаз вичин амай кьве верч яран бубадихъайни дидедихъай кӀевириз ва абур кьуна демекда тваз кӀан жеда. Алидиз вичин езнедин мутлакьвиликай са шумуд касдивай ван хьанвай. Пагь, инсанрини талгьудай гаф, акъуд тийидай ванер са сер жедач. Езнедиз ван къведайвал лагьана Алиди вичин папаз. Езне мутлакьа кас я лугьуз, шумуда чи чинар канай. Езнеди лагьайтӀа, амай кьве верчни тукӀвазва. Езнедиз кьве вершни тукӀуналай гъейри маса чара амукьнач. КицӀ Бакуда хьайиди туш. Бакуда яшамиш жезвай Къурбан отпускадиз хуьруьз хтана. Йикъарикай са юкъуз ада къунши хуьре яшамиш жезвай Яран дидедал кьил чӀугун кьетӀна. Гьаятдиз гьахьнамазди адан вилик зунжурда авай зурба кицӀ акъатна. Элуькьзавай кицӀ акурла, Къурбан пашалт, пашалт лугьуз кьулухъ-кьулухъ жеда. КицӀ Бакуда хьайиди туш, дизне, лагьана Яран дидеди, адаз ви чӀал чидач, акъваз, за ам кумада хутада. Лагълакьчидин дарман. Къвезва, къвезва, гила чав ада рахадай, ихтилат затӀ ийидай мажал вугудач, ярагъай хьиз куьчедай винелди къвезвай Маидин гъилин ишарадалди къалурна хьиз, лугьузва кимел ацукьнавай Керима. Вуч хьана, рахунал рикӀ алай итим яни? Хабар кьазва къунши хуьряй атанвай Алима. Эхь, я стха, вич са артух гъавурда авай инсан тушиз, ам алазни алачиз кимерални рахада, чкадин телевизордай масабуруз акьул-несигьатни гуз алахъда, алава хъувуна Керима, виридан рикӀ адакай хкьунвайди я. Куьн ам агакьайла, кисна акъваза. А лагълакьчидин къайгъу за ийида, лагьана икьван чӀавалди кисна акъвазнавай Селима. Са арадилай Маидин атана кимел агакьна. Салам гайидалай гуьгъуьниз ам кимел алайбур квекай рахазватӀа гъавурда гьатни тавунмаз рахаз эгечӀна. Агь, хуьруьнвияр, накь са тахсир хьана завай, гила гьайифни къвезва, яваш сесиналди лагьана Селима. Вуч хьана, вуч тахсир я вавай хьайиди? Хабар кьуна Керима. Вуч жеда кьван, Керим стха, завай 20 агъзур манат пул гана, са вацран вилик къачур телевизор чилел гьалчна кукӀварун хьана. Хъванвайни, вун пиян тирни? Мягьтел хьана хабар кьуна Маидина. Ваъ, ваъ, я кӀвал чӀур тахьайди, за хъванвачир, телевизордай мад вун рахаз акурла, эхиз тахьана, за ам чилел гьалчна кукӀварна. Маидин кимел алай инсанриз килигна, чин яру хьана, анлай хъфиниз мажбур хьана. Кимел алай инсанар яргъалди хъуьрез амукьна. Ламраз нугъвар, кицӀиз кӀарабар. Хуьруьз шейэр маса гузвай кьве итим атана. Югъ няни хьайила, абур Камал бубади вичин кӀвализ хутахна. Нянин тӀуьн недай вахт хьана. Мугьманрикай сад гъилер чуьхуьз къецел экъечӀна. КӀвале амай мугьманди лагьана: Камал халу, гъилер чуьхуьз къецел экъечӀай Аликъули гзаф алчах кас я. Чун санал алаз, Арвелдал машгъул жез гзаф йисар я. Адак итимвилин гьич са хесетни квайди туш. Идакай, адакай рахада. Серфе акатнамазди ви дабан жакьвада. КицӀ я а кафирдин хва. Аликъули кӀвализ хкведа. Чин гъил чуьхуьз къецел Вели экъечӀна. Аликъулиди кӀвалин иесидиз лугьузва: Ваз, хванаха, Вели рахаз хъуьрез аквамир, ам гзаф алчах кас я, адаз вуна гайи фуни чир жедайди туш, а ламран хва халис лам я. Камал буба къецел экъечӀна, вичин къаридив суфра гъиз туна. Камал бубади Велидин вилик са бадида аваз нагъвар, Аликъулидин вилик са бадида аваз кӀарабар, вичин виликни са бадида аваз таза кӀелен ругуд рехъ кьиле алай дуьгуьдин ашгъа эцигна. Мугьманар гагь чеб чпиз, гагь кӀвалин иесидиз килигиз амукьна. Гьуьрметлу мугьманар, лагьана Камал бубади, куьн вужар ятӀа, заз куьне лагьана. Мад вучда, ламраз нагъвар, кицӀиз кӀарабар гъанва за. Мугьманар гьакъикъатдин гъавурда акьуна, чинар яру хьайи абур чилиз килигиз амукьна. КӀарасар Сталиназ. Им, гьуьрметлу тамашачияр, чи хуьре хьайи кӀвалах я, тӀимил кьван художественный рангар яна ихьтин са мезели кхьена за. Са шумуд йис идалай вилик кӀвалерин къавуз вегьедай кӀарасар кьун патал куьмекдиз кьуд-вад гадани къачуна, Эминхуьряй тир Рустамханов Сталин куьгьне ХпитӀрин хуьруьз хъфида. Хуьруьн патав гвай тамай кӀарасар атӀудайла, абурал мешебеги гьалтна. Куьн вужар я, вучиз кӀарасар атӀузва? Хабар кьазва мешебегиди. Вужар жеда кьван, инсанар я ман, вични Сталиназ кӀарасар атӀузвай, жаваб гуда гадайри. КӀарасарни атӀайла, куьне закай зарафатарни хъийизва яни? Хъел къведа мешебегидиз. Я стха, авайвал лагьайла, ваз вучиз хъел къвезва? Чун Сталиназ кӀарасар атӀуз атанвайбур я, секин сесиналди лугьузва гадайрикай сада. ГьакӀ я ман, хтам атӀун, акъвазара, хъша захъ галаз Кьасумхуьрел, килигзава чун куьне Сталина кӀарасар атӀудатӀа. Мешебегдиз мадни пис хъел атана: хъша, хъша. Я Мешебег стха, ваз гадайри лугьузва, абуру вакай зарафатар ийизвач, лагьана икьван чӀавалди а патал кхьиз кисна акъвазнавай жегьил итимди. Сталин зун я. Абуру кӀарасарни заз атӀузвайди я, ма зи паспортни, чӀалахъ жезвачтӀа, килига. Валлагь, стха, заз гадайри закай хъуьруьнар ийизвайди хьиз хьанай, паспортдиз килигайдалай кьулухъ лагьана Мешебегеди. ТӀварцӀин хатурдай твах жуваз кӀарасар. Сталиназ гьуьрмет-хатур тийидай Мешебеги авайди туш. Разивал. Вад паб гъана рахкурнавай Селим шегьердиз фейила, са рушахъ галаз таниш жеда. Гададиз ам лап бегенмиш жезва ва ада рушавай вичиз гъуьлуьз къведани лагьана хабар кьазва. Зун гъуьлуькай хтанвайди я, лугьузва руша. Къайгъу авач, зунни бахтсуз хьанвай кас я. Вунани паб рахкурнавайди яни? Жузазва руша. Эхь, рахкурнавайди я вад паб. Вад? Тажуб хьана руш. Абурук виридак тахсирар квайни? Тахсирар квачизни тушир, хиве кьазва Селима. Тавата гъилик какатай шейэр чуьнуьхдай. Назлудик сив квайди тир. Айна вичиз акур итимрал ашукь жедай. Сейренан кеспи нез ксун тир. Каинатазни аялар жезвайди тушир. ГьакӀ хьайила, за абур рахкурна. Вун заз абурулай виридалайни бегенмиш я, гьавиляй. Зун ваз атунал рази я, Селим, гаф атӀана руша. ГьикӀ, вун рази я? Шад хьана Селимаз. Эхь, Селим, а ви хъфей вад папак квай вири хесетар са за ква. Вад паб хуьдалди ваз са зун хвейитӀа хъсан я. ХинкӀардин кьиса. Дяведин йисара Селягь тӀвар алай са итим фронтдиз тухуда. Хер хьуникди ам са пуд-кьуд вацралай хуьруьз хтана. Амма лезги са гафни Селягьа сивяй акъудзавач. Яшлу диде-буба рахайла, абуру хабар-затӀ кьурла, Селягьа кьил калтадиз, къуьнер чуькьвез, гьич гъавурда акьан тийидай амалар ийизва. Я хва, ви рикӀелай лезги чӀал алатнава, чаз лагьайтӀа, урус чӀал чизвач, бес чна вуч ийида? Ийир тир квахьна диде Айнадин. Фикирмир, къари, фронтдиз фейи пуд вацран къене лезги чӀал рикӀелай алатна, урус чӀал чир хьайиди хьиз, са тӀимил вахтарилай адаз лезги чӀални чир хъжеда, кайвани секинарзава Къурбана. Селягьан рикӀ хинкӀардал алайди чизвай дидеди нянихъ лапагдин кьурай якни кутуна хинкӀар авуна, суфрадал гъана. Гафаралдини, гъилерин ишарайралдини диде-бубади хинкӀар тӀуьн теклифнатӀани, Селягьа суфрадиз вилни янач. Чизмач факъирдиз лезги чӀал, нелай гъавурдани ам акьазвач. Чара атӀай диде къуншийрин патав фена, неъ гаф урус чӀалалди гьикӀ лугьудатӀа чирна хтуниз мажбур хьана. Чан хва Селягь, хинкӀар кушай, ракӀара амаз лагьана дидеди. ХинкӀар кушать — это можно, лагьана, Селягь хинкӀар тӀуьнив эгечӀна. Хизан суфрадихъ галамаз, Селягь хтанвайди чир хьайила, салам гана кӀвализ Бакуда кӀвалахзавай, хуьруьз отпускдиз хтанвай мирес Агъамирзани атана акъатна. Жибиндай акъудна ада столдал са шуьше эрекьни эцигна. Суфра къалин, рахунар-хъуьруьнар артух хьана. Рахазва Агъамирзе лезги чӀал рикӀелай алатнавай Селягьав урус чӀалалди. Селягьа тикрарзавайди гьа са гафар тир: ну да, ну да. Я чан хва, Агъамирзе рахай вири гафариз вуна ну да лугьуз жаваб гузва. Абурун мана-метлеб, атӀа кьил вуч я? Эхирни хабар такьуна акъвазиз хьанач дидедивай. Валлагь, диде, заз урус чӀал са акьван хъсандиз чизвач, зун фронтда Украинада хьайиди я, заз чир хьайидини украин чӀал я, лагьана, чин яру хьанвай Селягь суфрадихъай къарагъна, къецел экъечӀна. Куьн ятӀа, ша. Кериман кефияр авачиз са шумуд югъ тир. Эхирни ада хуьруьн духтурдин патав фин кьетӀна. Духтур, им зун я атанвайди, ракӀар гатана кабинетдиз сакӀзамазди лагьана Керима, кефияр авач, заз вуна зи гьал ахтармишнайтӀа кӀанзавай. Вуна заз багъишламиша, Керим, къе заз вун кьабулдай вахт авач, куьн зи патав пака хъша, лагьана духтурди. Чара хьанач, Керим кӀвализ хъфена. Пакадин юкъуз ам мад духтурдин патав атана. Зун атанва, духтур, ракӀарин сиве акъвазна Керим. Вун завай къени кьабулиз жедач, Керим, вилерин кӀаникай килигна хьиз лагьана духтурди, заз къе тадиз фидай чка акъатнава, куьнни зи патав пака хъша. Керим мад кӀвализ хъфена, хьайивал папаз ахъайна. Я итим, вун гьакьван сефигь яни, духтурди куьн пака хъша лагьай гафунин гъавурда вун дуьз акьукь, — рахана паб. — Адаз вавай ришвет кӀанзавай хьтинди я, ришвет. Пакадин юкъуз пуд лагьай сефер яз Керим мад духтурдин патав хъфена. Духтур, чун атанва, ракӀар ахъайна лагьана Керима. Куьн ятӀа, ша, буюр. Алчударна Кериман гъиле авай газетдиз вил яна хьиз, лагьана духтурди, ша ацукь, ви гьи чка я тӀазвайди? Буба хцел гьалтна. Садра малла вичин дустунихъ галаз базарда къекъвезвай. Бирдан вуч аквада кьван абурун вилериз, кьве кас кикӀизва. Дустуни малладиз лугьуда: ша чна фена абур къакъудин. Малла и меслятдихъ галаз рази жеда. Паци-пацариз акъатнавайбурув агакьайла, абуруз чуьруьк хьанвайбурукай сада масадаз лугьузвай ихьтин гафарин ванер къведа: И чӀавалди заз вун хъсандиз чизвачир, вун халис лам я кьван. Эгер зун лам ятӀа, жаваб гуда муькуьда, вун ламран кӀунтӀ я. Агьвалат и патахъ элкъвенватӀа акур маллади вичин танишдин гъиликай кьуна хьиз лугьуда: Ша, элячӀна са патахъ фин, чавай абуруз гуз жедай куьмек авач. Инал сад-садал гьалтнавайбур бубани хва я. Пенсия. Дуст кас муртуз, гьайиф чун кьуьзуь жез, ухьтӀ аладарзава Кезима, къенин девир тиртӀа. Яда Кезим, ви рикӀел вуч акьалтнава, кьуьзуь хьана лугьуз гьайиф чӀугвазва хьи? Са бязи крар акурла, гьайиф чӀугун тавун акъваз жезвач. ИкӀ, мисал яз, чна пенсия къачун патал вири уьмуьр чубанвиле пучна. Гила лагьайтӀа, са бязибуру кар-кеспикни квачиз, кӀвале ацукьна пенсия къачузва. Зун гъавурда акьазвач, къунши, ахьтин пенсияр къачузвайди вуж я кьван? Вун вак акваз адан геле къекъвезвайдакай я хьи, ваз аскервиляй хтанмазди бязи жегьилри пенсия къачузвайди аквазвачни? Аскервиляй хтанмазди жеч, къунши. ГьикӀ жеч, туьквенчи Девлетан гада Асрета аскервиляй хтайдалай кьулухъ им пуд йис я илигна пенсия къачуз. Девлетан гада Асрета жедай кар туш. Адаз вуч авуна пенсия гузва, сагъ кӀубан гада я. Гьавиляй тушни за гьайиф чӀугвазвайди. Девлетан гадади чи хуьруьн клубдин заведующий я лугьуз, гьар вацра мажиб къачуз гьакьван вахт я. Клубдин заведующий я лугьуз, им жедай кар туш. Ам гьамиша куьчейра аквада, клуб ахъай тавуна гзаф вахт я, зун чӀалахъ туш. Акъваз, бес вуна лугьузвай пенсия вучтинди я? Валлагь, къунши, вун гъавурда тун гзаф четин я. Бес Девлетан гада Асрета кӀвалахдиз вацра-вацра къачузвай пул пенсия тахьана вуч я кьван? Ихтибар. Идарадин чӀехидаз тади гьалда фидай чка акъатна. Вири работникар нисинин вахтунда фу нез кӀвалериз хъфенвай. Гьавиляй ам идарадин ракӀарин куьлегар мукьвара кочегарвиле кӀвалахал кьабулнавай Бахтияров туниз мажбур хьана. Фу недай вахт куьтягь хьайила, кӀвалахал хтай работникриз акуна хьи, Бахтияран гуьгьуьл шад я, адак дамах акатнава. Хийирдиз хьуй, Бахтияр, гуьгьуьл шад яз аквазва хьи, — хабар кьуна кьилин бухгалтер Исади. Вуч аватӀа, лагь кван. Хьайи са ахьтин кар авач, — дамахдивди жаваб гана Бахтияра. Са вуч ятӀани вуна чакай чуьнуьхзавай хьиз аквазва зазни, — лагьана кьилин экономист Алидини. Лагьана тур, рикӀ акъудмир. Зал чӀехида идара ихтибарнава, куьлегарни вуганва, нисинин вахтунда фу нез кӀвализни хъфиз хьанвайди туш. Фу тӀуьнвачтӀа, кӀвализ ахлад, куьлегар чав тур, — лагьана Исади. Ваъ, куьлегар квез тав жедач. Абур чӀехида зав тунва, вучиз лагьайтӀа ада зал ихтибарзава, ихтибар чӀехи шей я. И юкъуз Бахтияр фу нез кӀвализни хъфенач. Я ада идарадин куьлегар масадавайни вуганач. Нянирихъ вири работникар экъечӀна кӀвалериз хъфейдалай кьулухъ, идарадин ракӀар агалкьуна, куьлегар тупӀал элкъуьриз-элкъуьриз, Бахтиярни кӀвализ хъфена. Пакадин юкъуз идарадин чӀехиди амай работникарни адет хьанвайвал вахтунда кӀвалахал атана. Амма Бахтияр атана акъатнач. Идарадин ракӀар агалнава, работникривай идарадиз гьахьиз ва кӀвалах башламишиз жезвач. Идарадин работникри чпи гьикьван лагьанатӀани, вичел авунвай ихтибар кьилиз акъудда лугьуз, Бахтияра чпив куьлегар тун тавурдакай чӀехидаз лагьана. Алатна са сят, кьве сят. Атана акъатнач Бахтияр, чара хьанач, эхирни адаз эвериз кӀвализ итим ракъурдайвал хьана. Валлагь, чӀехиди, зун хъфейла, кӀвале мугьманар авай, йифен геждалди ацукьун хьана, пакамахъ ахварай аватнач, лагьана галкӀиз-галкӀиз яргъа амаз Бахтияра. Куьлегар гвайди рикӀелайни алатнавай. Вуна вал авур ихтибардиз гьакъикъатдани вафалувал къалурна, хъел квайтӀани, айгьамдивди лагьана чӀехида. ИкӀ лагьана, ам вичин кабинетдиз гьахьна. Гьа йикъалай Бахтияр вири работникри ихтибар лугьуз къехуьндик кутуна. Чара атӀай Бахтияр маса идарадай кӀвалах жагъуруниз мажбур хьана. Иналди, гьуьрметлу тамашачияр, за жуван юмордин гьикаяяр кӀелна куьтягьзава. Квез бегенмиш хьанатӀа зун гзаф шад я, яб акалуна квез чухсагъул.